Hey guys, khobor sobor mesen lang bo to. Khobor sobor mesen lang bo ta video le pangcheng dei to. Finally neli decide lo. Pini pen vlog selam po pu. Athe pi apotlo vlog selam po pulote neli thang kam ta ave, free time. Lasi pini pen neli daily lifestyle vlog si nanglitum aphan nangvanpipo. Lasi kanghon nangpidun po pusi ning thelo. Nanglitum ma chinilo je, inut amonit jongsi paphrang dun nangji pulote rat atum kachinghon dun, kasupport dun kenangsot, lasi neliphan ta nang support dun po pusi ning thelo. A vlog start te aphrang neli bayok chethanpo, neli men Songkor Teron, neli rong ke Dongkamukam, lapen neli study bom ke dak Rangsina College, lapen non neli do jo. Dak hidi si do, a view abang jo langme, so a view abang non si sok etang de, leaves si evergreen lo. Lasi isi pachini alam ke lalo. Inut vlogger pulote public angno pupe, ali kedam pupe, lang nangji hai nangji. Lasi neli abang lason haihedet, achuting pilo neli vlog selami selami pu sita haihedetlo. Neli abang ning cheber thip si nanglitum aphan vlog nangvanpilo. Lapen jongsi nanglitum demand do, public angno vlog selam dam nangji pulote comment along nangthan iknon, neli nabor-i pipo. Lasi komat masi nangji ma comment along than iknon. Nelitum arong hidi lo don atum la nang ajo. Non etang chit pen non si dirse aphan chola. Ma chinipo, pini neli first vlog lang pu. Lasi ne pini lam ningje chokche do, pini lam le ningje do pulote nangdiyapo pusi ning thelo. Lapen komatne abangphu bangphi lo neli channel along akimi kevang lang pulote subscribe iktha lapen bell icon abang on iktha. Aphrangsi nanglitum along video nangchelengji aphan. Lasi to pini a video ba ladak lang ton inang de don atum. Bye bye.